Lalu mengapa Allah menciptakan gagak? Secara ekologis, burung gagak adalah tim pembersih alam. Gagak memakan bangkai dan sisa-sisa organik, serta mencegah penyebaran wabah penyakit di lingkungan. Secara simbolis, Allah menciptakan gagak sebagai pengingat akan kerendahan hati. Bayangkan manusia yang merasa paling cerdas ternyata harus belajar teknik bertahan hidup dasar dari seekor burung. Gagak hadir untuk mematahkan kesombongan kita. Di kehidupan nyata burung ini selalu dikaitkan dengan kematian. Stigma pembawa sial atau tanda kematian sebenarnya lebih banyak dipengaruhi oleh mitos budaya barat dan cerita rakyat. Karena warnanya yang hitam pekat dan suaranya yang serak, manusia sering merasa terganggu dan terintimidasi. Namun jika kita telisik secara sains, gagak memang memiliki ingatan yang luar biasa. Mereka bisa mengenali wajah manusia dan sering berkumpul saat ada kawanannya yang mati. Dalam Islam, ia bukan pembawa sial, melainkan pengingat bahwa kematian adalah bagian dari siklus kehidupan yang pasti. Gagak adalah salah satu hewan paling cerdas